Vai. Partenope e il mare in versi. Poesie dell'Ottocento napoletano. 17th century Neapolitan poetry. Nuttata e Natale of the great Salvatore di Giacomo. A Christmas night. Dinta la grotta scura dormono e zampugnare, dormono appese alle mura e ronfano e zampogne, quasi abbuffate ancora all'urde manuvena. E bianca accomparesce saglia in cielo, dinta chiara nuttata a luna chiena. Dormono a mezzanotte, chiude un'ora ce manca, e se sparano botte, s'appicciano bengala, e se canta e se suona per tutto vicinato. Ma o bambiniello non è ancora nato e non si è aperto ancora viscuvato. Fora, dopo magnato, esce infucata la gente, cado vento gelato per fiera de cancella. Trase a furia ogni tanto, e co vento e co freddo, goppa paglia pugnenda, appare dormenda, stracque strutte e zampugnare. Allora, nuttata e Natale, a Christmas night. Guys, I translate now in real time in English, but in the script you will find the Italian translation. Okay, so it will be easier to you to relate from Italian, from Spanish, and so and so. Okay. So, dintre una grotta scura dormono e zampugnare. Inside a dark cave, the zampognari are sleeping. Zampognari are those musicians playing the, how to call in English, the zampogna, the pipe, how the same they use in Scotland. Dormono appese ai mura e ronfano e zampogne. I forgot, I'm sorry guys. I forgot zampogna, how to say in English. Zampogna. Ah, bagpipes. Oh, come on, seriously. Sorry, The bagpipes sleep hanging on the wall, quasi abbuffate ancora all'ultima nuvena. Nearly full until the last nuvena. Okay, the last before the Christmas night. Okay. E bianca accomparesce e sale in cielo. E bianca appears and rise to the sky. Dinta chiara nuttata a luna chiena. In a bright night, the full moon. Dormono, they sleep, a mezzanotte e midnight, chiude un'ora ce manca. More than an hour to the Christmas time, midnight. E se sparano botte, and fireworks will be started at midnight. S'appicciano e bengala. The bengala is a kind of fireworks, no? They will light up. E se canta e se suona per tutto vicinato, and they will sing and playing all around the neighboring. Ma o bambiniello non è nato ancora, but Jesus is not yet born, e non si è aperto ancora o vescovato,
and the church is not yet open, is still closed. Vescovato in this case is the dome, il Duomo, the Duomo. But it's used also to say, in this case, Salvatore di Giacomo, the poet, is using to as church, ok? Fora, dopo magnato, outside, after lunch, after eating, esce infucata a gente. Gente is the people goes out, outdoor, warmed up, Cado viento gelato per fiere da cancella, racancella. Esce accalorata la gente. Caro viento gelato per il vento, for the freezing wind coming through the gate, through the gate iron. Gates, ok? Trase a furia ogni tanto. At times the wind is really cold, okay? And furia, in this case furia, a furia trase a furia, ogni tanto, at times, sometimes, at times, the furia is the storm, it's like to say the furia, the strong wind comes through. Ecco viento, ecco freddo, and with wind and cold, goppa paglia pugnente on the sharp on the sharp straw, appear sleeping, very tired, the zampugnari, okay, the bagpipes players. All right, guys, sorry for, there are some terms that when you don't use often, you forget. I mean, so I have to go to search again. All right. Okay, guys, so this is Salvatore Di Giacomo, and one of the most important renowned Neapolitan poets in the 17th century, the second half of the 17th century. And I hope you enjoy. I read again in Neapolitan, okay, the whole without interruption. So the title, Nuttata e Natale. Dinta una grotta scura, dormono e zampugnare. Dormono appese alle mura e ronfano e zampogne, quasi abbuffate ancora all'urde manuvena. E bianca accomparisce e saglia in cielo, dinta chiara nuttata a luna chiena. Dormono a mezzanotte e chiude un'ora ce manca, e se sparano botte, s'appicciano bengala, e se canta e si suona per tutto vicinato. Ma o Babbeniel non è ancora nato, e non si è aperto ancora viscuvato. Fora, dopo magnato, esce infucata la gente, caro vento gelato per fierra la cancella, trase a furia ogni tanto, ecco vento, ecco freddo, ngoppa paglia pugnen, appare dormen, stracque strut e zampugnare. Thank you, bye, ciao.